vamos a hacer una chimenea. Estoy bien afónica, pero no importa. Nos vamos a abrir la ventana para que nos entre oxigenación al cerebro. Pude conseguir unas cajas de Betterware, que es una compañía de venta de productos de catálogo, y la distribuidora me hizo favor de regalarme 5 cajotas enormes, porque pues vamos a necesitar cartón para esta chimenea. Miren, la idea de esta chimenea es poder crear un aspecto cálido a la casa para la Navidad, y voy a poner como si fuera leña falsa y unas lucecitas para simular como el fuego, y voy a colgar las botas de Navidad. Es la primera vez que hago una chimenea, así que espero que salga bien. Y hay varias opciones, tengo varias opciones de cómo sea, si es como circular o como más cuadrada, no lo sé, voy a ver ahorita qué sale. Para lo cual voy a necesitar pues el cartón, voy a usar cinta masking para unir los bordes y silicón caliente, y después voy a recortar pedacitos de cartón como simulando el tabique, y luego voy a pintarla, a ver qué tal. La voy a poner de un color blanco porque aquí no quedan mucho los colores cafés por los tonos que tengo ahorita. Quedaría también un gris o un negro, pero pues ya me voy a ir por el blanco. Ya destapé todas las cajas para ver más o menos de qué tamaño son, y pues sí están bastante grandes. Entonces eso va a facilitar bastante, porque así ya no tengo que como hacer, sino que ya está lista. Vamos a seleccionar una de estas para ver cuál nos sirve mejor. Ya encontré la medida y es encimando 2 cajitas armadas, porque si no estaban armadas se ven súper deformes, pero ya armadas agarran la forma. Entonces ahorita voy a unir con cinta masking las 2 cajas. Mira, ahorita te digo. Mami, ¿qué está pasando? Niveles extremadamente altos de radiación. Ya tenemos toda la base de la chimenea. Ahora vamos a esperar a que se seque un poco los ladrillos falsos, y enseguida vamos a pintar en blanco. Todo en blanco. Estuvimos poniendo pintura en aerosol, pero no quedó. Se vio muy feo. No agarraba, y se ven todos los detalles de la cinta. No me gusta nada. Entonces, pues vamos a hacerle otra cosa con un tapiz. Como no nos gustó el resultado, nos vamos a aventurar a lo que es Moda Telas y también a Waldos a ver qué encontramos. ¡Vámonos! Ya no alcanzó papel tapiz, entonces lo que estamos haciendo es pintar de negro el fondo. A ver qué tal. Lo que me encanta de improvisar es que se deja fluir bastante pues la imaginación, y puede ser bastante liberador, como el hecho de pintar. Todo esto es muy relajante, me gusta mucho. Mis dedos.
Aquí tampoco alcanzó el papel tapiz, pero con un barniz que tenía ahí también le estoy alcanzando a pintar esto con líneas hacia abajo para simular un poco la madera. Mami, dame cómo te quite apagar tu botitas. Aquí vamos a colgar las botitas que voy a hacer. Ya mañana, ya ahorita ya. Di todo por hoy. Me llevé todo el día en hacer esta chimenea falsa. Y espero la próxima semana ir a un bosque a cortar leña y a poner una serie de pilas para que pueda esto simular fuego. El fuego no lo pongo allá porque como es de cartón se nos incendia.